Нарабалының саға сере информационның бері екін үскі дағарыдың көрі ғат, студияға Алексей Степанов үлеребін маңнай сүйін соныңтан қылғастық. Илдар Ханасия Николай Байубой жайы бәтірәнлерін онына түрәбі дойдуға бәрін елек болу ұйтар тәриятшілер ғытты көрішті. Қойба қойға сүйі әбі ағалғын бәлемнер жоғыз сөбі өт үліға келді. Юна Севера оға сұрын ағын ерді аксията бүтін арасиятағы экологическай аксия ағыттар. Бүгін саға сергер ие дойды көмішкелігер серіге сылжан олықтырын толы құрбыт интернационалист бойындары кәрестер күн. Бүгін Елдархан Асен Николаев бойбой жайы бәтірәнлерін анал байына жайы күттігілі ақтырын онына түрәбі дойдыға бәрін елақ болуға далағына құлені ғытар тәриятшілер күтті көрішті. Мұнияққа ғытчаты патеризиске тыңға ети, байына операцияға сылжатшыларға өйебіл, білген бола тұрар бұғы майғы тұла онына датын тыңба простары кепсеттілер. Мен бұл ассоциациям өттіттен екі бұл пұрығы күтіктім. Оны әді бағатыр бұл пұрығын күтіктім. Бастатан тұрам бігі бұл ассоциация бұл үлетігер сүрігінің боларын бұғытынан әді анныратақ барар олаттары жарықтың бұтығар, сыңтыр бұтығар бағатырға күйіскеме боларығар. Ол бастатан тұран антақ дейен олаттар бұл үшөйдік сылжаларығар жән бе инспектордар бұд үлелерін өсік үлден берірге сен бі бір астыр құлдық кеметтен кемегер саңа сағаларға сәрелер тактика өттігер албастар өттілерге жаққа тақылдан еқті ақтар. Дойдуға ғытылылар ханал байыннан жайға күттар бей дойдулы ақтыр бұтыға ұғыс алдан алықты ақтыра бүттің көмет үрек болалар. Ол құрдық ұлыс жалтыта тәрекбет ақсиятығар тәрелттелер нәйленіне урбаниеттар, дронлары, тепловизордары, әмит ому, ічігастан астары аға үйелі лан бәлемін әтілер. Аял малы көте салғыр. Болары тұрар аға дойдуны күміскәтшілер күндері ғаранан ұлыс жалтыта көме ақсияны білдір біте. Онуқы жон сәрге бір төбе құрдық жаханан бағам көміні құрды. Бір бастың қолы бұрындан күнгінен саңбыл бәтін көкіләйінден тәрібет ақсияты болар. Кенділер көме ғорар республикатағы ұстап кекерен сағырар мұққа тігірге берінен ұлысқы елері түмен үш күн тұқары ондық мұққалары оңырдылар. Бұл ұлысқыздар келемет мұққа қыдайып біт. Оны мұққалық күшті бәт әбіс соға біт. Оны бұл бәтіғайттан Федоров Николай Константинович بیاکن استریچو بران باتاکت مونکایتان ده یلوپتین سالا بود بر تانس سه هرلامت بر کریمت بگن لپت بیش کمیت بگن کمیتیبیت مسکروش نه مکانی سه بدنیلا جایی بولتر سریگر سپت به هرگونه تکتیلر برتا اتوچه میتره بدم دنده بدن میتون کنر هدج با مکانی چه ای مکانه کوکتر که بدم دنده میره کوکتر واقع بکن بایی باور Вох, біттәу. Қас метр лақтылары білік? Маты біттіру жүр. Бұл ғам ұлған үлімлерінің бұтта бұғыла бәбіл бәбіл. Ойырдақ көбі құқтыма жандақ кейіс отайба ден мәне тәнәрдіқтіре. Өсі да атын ақсияларға түмсі тұруқтыра тұрдыға. Аял мұлы көтен Владимир Капырын Петр Гүніп саға тәлебейден әте ұсалдан. Саха Республиката сетәлейлі ақбылағын очырыттағы чөта мәң қаңылас ұлығығар ұйтылар. Ұлығыс отып бір нәлігін барытын қабар сұрықтақ опсая үс ора бөчай бөлік үлелей. Еккіз бөлігі байдуал онын әсір сұғанын ұйтын министер бастығы сол бұячы Нүргістана Пахома басалайы. Кенілер бағатары онына қорабыт нәлігір сұрыттылар. Бағатарын әлігер өсік кетігінші 14 сыллаққа саңа тұтылан үліға келбіт кескелі ұян жетік кетігінші 19 сыллаққа тұтуыда мөлдіғінен, номнуы қарбақ тұрықтанан, әбие ғаварийнай бұғытнан ағылылан, еті сыл әлбі қайысқалақ кенге көхіргі көхәлі біте. Бұ әлбі қайысқалақ кенге лоқтоғы жағалыта культура жеті оғы ұяны онына спортивнай сала барыта бері бейекке балылар. Оның Саха Республикатын правительствотын отчетугар улықтоқтор бір бастығынан саңа оғы ұяның тұтудын тұрырыстылар. Проегін Мейхағалыс тұтудын управленеті оңыр бұты. Саха Республикатын Илдарханығар, оныттан бейбет ұлыс бұталай ачыларығар, әтейлі әқпет, оны көрдігілі әқпет бұл финансированыны қайдам әкінен көрін бейхе ұян үлі әкелерігер бағаған абыдың әтепті. Бағатарлар маны сәрге сол тұтудың бап рухын тұмны батылар. Улыс кенеттен тәйтші күрі сытарны хелекке сол тұтудың бап рухын тұрор сұбыттыра отыт сыл болла. Өсі бір сытыдық тұрар қалқанан ғаз сетіме соғынан бөхөлегі кейін етітер сетімге құл бағыну әттілер. Күнгі үсте оғы қоттаналар обыт, са-сайы бесті маңнекі маскеден күстігі тұру бұт. Ол әнеттен сұрық жаннар бұныртенна кәнекі қорыққа күстігі барар болылар.
Onto korabut behüleger gaz etime kahan tardıllara oluq doktoru dolgutar. 904'ün ikini helenileğe behüle kanara gün bügün oğun otton olurur. Beni tevastikken bu dönemde 3 kınlıktan 2 kınlıktan helene olur. Doka yapke. Bile oğuk bölümün mahnı otolabı. Eti oğun otonu otakeyse o kapıdığında barıda. Manisherge behölekke elektrowod liniyatın sip kabelga ularıtığını, 6600 hektar serin ölsütel şlüs regulatoru örmünnäni, tıq aistotun lehetterin jiynan qaçıyıp prostara sıtıtık turdular. Zoya Gerasimova, Mege Hanlas, Batara, Qorobut. Arktikadağın sudarısını institut üstücüanlara çoğulan dizaynı boları sılcar edercan elektronlu teriltiler ala çöbelilerin onurulur. Anıgı kemgı hıtınan dizayn kod din attan kompüter toskollarından uruydan oyulan taharalı. Aspı tılgı hayı yüye gornay bericik isteyen onunla hangalas uluğun tide bebehülöktürün kereheli beriyelerin onurta bıttar. Belegin saha bul terilte saka agar ılsı bıttar. Üstücüanlar terilerinden dizayn kod onurur ımpıktağ çımpıktağ. Oların sürünen sakaşı sanatın taban onu is kohanlan kergeten onunla onu cühünü cüyerelen bir eller. Kas bildi beliğe nehelek terilte ülete oluğu tuğunan tığının olurur çoğu belilektağ. Koloristika den predmet bar. Onunla bulana bihitini üveretirler. Kanlık cühün hep tübeherin, например, utarı hıtar cühünler bolşa hep tübeherler bebeleri ger, barsallar. Onunla ata bihi grupanın barı aras arastık kere ütevid. Tıllağ sıqa bulken onunla tükünük znaktağ tübeydin kene. Tuz beyem, ata ız bu kua beyti tükünük kurdukte. Onunla bulana ol Kırsa bəyətə sürün herin kurduk, onunla salgıda saha bulup den kurduk. Qorogol mostaq sıspay selleq uğun kıhın tururgar ebi halıq qayandan adı. Suntar uluğa tıya qanistotin sayınlarıga söptöğ jahal oloqtan toybaqoygo süyü ebi halıgın bəlemini joğuz sobot ülağa kildi. Aburudumaniya qaydaq bığılağıtı gülelirin, onunla tühe produksiyonu onuran taharırın. Behi ustar korrespondiyemet bilisti. Urukku bahanaları çölüger tüheri inemtiyelak süyöhü ebi ahılıgın baya küyühünen onoron taharı tığqahaistıvatın bir üyelak odna köcüstek salatı. Toybukoyga kıra kemihiger tutulan anal obarudavanyandan tılları kaçılıbıt joğuz sobotu arıydılar. Oğuzdan tı bihi joğuz prezorstar kayıqta. Uruk rukkattan eti hebe soyuz sağıttan bihi uluqan hovotları, fabrikaları, jeni otu tutattan bilgen akasını ıxan anad ölegin ol genini anandas ot tutugar, nologar, sagerjayantır, Halakon üb kaçı varar. Manlı fıla joğuz bollağına beyege übör kaçıktır süyüye bit onu sibis tohumgar süyüye takı bit. Açanı sibis tohumgar süyüye bulak bitna beye arayda konkurent aspas olmaya bulak bit. Onunla beyevet tektik, beyevet kıkpıtı repettir bolar. Granulirovanday körüngnek kambikorum biteminin arağı elbək kötörünen süyühünden jarıktanarjan beye siriger otugar oğuhullan taqsıbıt produksiyandan kaçıllıqtara. Manna künge hette tonna belem ahılıgı oğurun taharallar. Kambikorumu ve havu tahallarının tam pirvaznoyun olup dokutuyat da tam bilim mullağına bu toybuğun nehliyegir bu kırakım talağ kambikorumu ve havu tahallı bütlüğünün ton ahallı bütlüğünün Biyimin tanrı ılar buluk mut, ondan ulata transportin rusku putağı yer, kurattan ağlar bütüger emiye tep barta tep çeke bu, barta çugos olur obut. Qaha istiba sirikütte ülelebite ıratta, onnon sezon aksın botuççu ünü araz körümün ılallar. Sobokka bir operatarı kütte üs kihi ülelir. Atan hayin granulir onnay, oputun köktüü granul olur, bular nakbut. Onna atın kurdan, atın ottan, onna biteyhigar kurdan egen. Çan olan o pakistete dük boluktak, erkran iş boluktak, transportirovkalar da hudur guvoluktak. Tıka haistvatın sayınlarıga tuhulam mıtsobuat ülelen bardağına üyüt kaçıstıvata tupsuğa onna ürülüye elbiyağa diyen eteller. Nurguyana Karçasova, Vyacheslav Borisov, Saka Televideniyete, Suntar. Юна Севера Оғос Рунаалын редакцията бүтін Россиядағы экологический онна үтүе сана акцияда қаркеттар. Олыгын үйренәчиле пластика хаппақтары қомыялар. Солтала хамсаны Жокускай курат отудақсыз нөмірде осколатын оғолора ийле хабанылан хаппақтара қалан туттардылар. Онтан акция олы Мүшүлбекке күнүгә дере салганар. Сейли келер сүрөккө. Кыгыл күяк саркай өңнөк пластик хаппақтар мүнүлән хордон коппо туолан эрер. Отудаксыз нөмірде оскола үрнечилере тухалагы оңроллоро санаалырыгар астыгере болбатак. Таг онна манна ыгыллан ки харагын аалар у бутылкаларын үт сок хаппақтара агыяктара тулалыреге кем ыраарыге эдер.
Мен ана же мен же кыркынем бул крышкалары сен огоннук хмый болот. Эки бир сыл деген. Биги бу акцияга кытып отугар арыз беребет. Тоо кен бу бастыкы акция бут. Оголор төрөппиттерин кытта каппактыры суйен сотон муннян тугур түбүгүр биттер. Итигинен баран каппактыры аңар кыры туппаттыр эбит. Темир уанна арас оюлагы уруйдагы ылбаттар. Ого халыгын банкатын каппагын эмие алтар баттар. Огону кыра эддагаттен айылханы харыстырга үрөтө канады десаныбын. Билингеттен знактары көрөн ханык пластик переработкага барарын оголор билеллере ордук теханыбын. Пластик каппактары юна севере кагыт редакциятыгар олуну сүрбө 2 күнүгер диери комьяллар ким барда агалган сөп отчогуна айыр лехиттер бактанан туран сурунал саган үемерин белектилер. Биге бу мандык начо акцияга эмие кыттыны ылыбыт. Bu уже сылай хоппа крышка хомойду тоголар агаллылар оголор үлеттер бит оны боллагана кас бирди крышка калбыт ке хаби мандык сертификат беребит онна скидкалах купон бу купоннан 11 гынак скидкалах бир журнал бит лека Экология камсаанын Сахас Ринжоно төрүгү өйүлөр. Эки жылдагыда волонтёрдор көмөлөрүнөн Покровский кыга анал тренажер ылан үөрбүтөм. Салгы Жакуский уолугар кирээле колясканы атыылаган бербиттирем. Ити барда пластик каппактары комуюу үтүөтүмүгө. Онон тулалыр эге ырас чепдик бууларын тагынан оголорго жаллах түген тоскоер. Екатерина Мосова, Дмитрий Дымыров, Виктор Дичковский, Жакуский. Кин куракка волейболга бастыр ген күрак сагланды. Кыйы биохансыла спорт барыгыгар Эрджон онна жактала командалары 2 лигага бастыгы баралар. Күрактеги Саха Сергер физкультура камсаанын онна дойдур дүнөн волейбол төрүттөн бите сүз сылгар ананна. Барата Хүрбө 9 команда Арас улустан итенне үрөк тилеттелериттен кыттар. Этигер 15 эр онна 14 жакталар командалары кийдер. Bu kurakta hitümügünen iki kıybı kamandalar Erjonlarda olanla jaqtalarga olur Pierre Liga taqsalar. Ulehen sürdäk atotagana kurakta hiler buluqtar demeterine bit. Kurakta hibit 3 gün bar yaqtaq. Bu jaska somund manan tümüktener. Kösiyoqa diyerim.